Я говорю слово, а тебе нужно за 5 секунд подобрать к нему антоним, то есть противоположное по смыслу слова. Гаьна. Йисте. ВӀаьхий. Къе. КӀай. Ӏаьржа. Сакъерда. Саготде. Лакха. Лоха. УнахцӀена. Уне. Хайра. Зе.